Bakın bu da böyle rengarenk oldu. Gördünüz mü? Şuralar pembe, şuralar mor. Baba kaçık. Baba. Yayım dönü. Merhaba arkadaşlar. Baba bunları yapacağız. Evet, bunları yapacağız. Bunlar yani bir deney. İbrahim'le biz şimdi bir deney yapacağız. Sizinle. Yapacağız anneyle. Evet, sizinle çok güzel bir şey deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bakın bu şişedeki mor lahananın suyu. Siz de annelerinizle veya babalarınızla bu deneyi yapabilirsiniz. İçinde zararlı hiçbir şey yok. Evet, ben şimdi bunu eşit miktarda şu bardaklara dökmeye çalışacağım. Bekle anneciğim. Bunlar mal oluşacak. İşte evet bunlar. Mal oldu bunlar. İşte bunlar şu anda mor. Mal. Bakın birazdan ne şekil alacak. Şimdi deniyoruz. Şimdi. Bir şeyi unuttuk ama. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şey unuttum. Bunu bir dakika, bunu önce bir daha dökelim bunun içine. Çünkü öncesinde bunlara birer kaşık İbrahim'in şunlardan dökmesi lazım, koyması lazım. Ben onu unuttum. Bir daha başlıyoruz. Şimdi İbrahim, bu limon tuzunun toz hali arkadaşlar. Bu limon tuzundan buna bir kaşık koyar mısın? Evet, onu bir kaşık buna koy. Aynen, tamam. Bırak şimdi onu. Yeter, bir kaşık. Sadece bir kaşık. Bakın şimdiden pembe oldu bile. Renk değiştirecek. Bundan da bir dakika anneciğim. Bundan da bir kaşık buna koyacaksın. Bu ne? Koy. O karbonat. O da karbonat arkadaşlar. Tamam bir kaşık yeterli. Evet. Şimdi bunları ben tekrardan koyuyorum. Bakın arkadaşlar, bu mor olan su şimdi ne renk alacak? Bunu ben koyuyorum. Sen bir daha bunlardan koyacaksın. Bak sonra neler olacak. Bak. Birlikte koyalım, tamam. Bakın, gördünüz mü mor su? Bir anda kırmızı oldu. Bakalım bu ne renk olacak? Mor su. Burada da mavi oldu. Gördünüz mü? Mavi ve kırmızı. Bunun karbonatı birazcık az gelmiş. O yüzden renginin biraz daha açılması lazım. Bir dakika. Şimdi bunu karıştırır mısın anneciğim? Dökmeden karıştır bakalım. İşte bu mavi oldu, gördünüz mü? Tamam. Bunu ver bana, böyle kenara koyalım. Onu da. Şimdi bu kaşıkla da bunu karıştıracağız. Karıştır bakalım. Sefer koymadık. Hayır, şeker değil o zaten. Karıştır güzelce bir. Koyduk öncesinde. Olmucum, orayı bırak, gerek yok. Karıştır bir. Tamam. Karıştırdık. Evet. Şimdi bundan bir kaşık alıp bakın şimdi neler olacak. Ona değil, buna koyacaksın şimdi. Gördünüz mü? Bir dakika, azıcık daha alacağız. Köpürüyor. Bakın, az daha koy ve karıştır onu. Bakın, bir anda onu koyunca böyle yukarı köpükler çıktı. Bardağın içine koy onu. Anneciğim bırak. Karıştır şimdi. Bak nasıl taştı, görüyor musun? Evet, onu o yüzden koyduk zaten, bak. Renk böyle oluyor çocuklar bir anda. Bakın böyle. Hepsi köpük olacak birazdan. Ellesene köpüğü İbrahim. Buraya da elleyebilirsin. Çok güzel bir renk oldu, gördünüz mü? Ay dur, onu koymayacağız, dur. Bekle. Yo, işte böyle, ama biraz daha karıştırırsak daha da köpürecek. Hepsi gidecek. Bakın. Şimdi bunu yapalım, bir dakika. Şundan da vereyim ben İbrahim'e, biraz daha karbonattan. Ben. Evet, sen koyacaksın şimdi diğerine. Buna koy, karıştır.
Bakın bu da böyle rengarenk oldu. Gördünüz mü? Şuralar pembe, şuralar mor. Baba kaşık baba. Çok güzel oldu ya. Çok Şimdi biraz daha karıştırırsak, biraz daha atarsak daha da köpürecektir. Gördünüz mü? Bakın köpürüyor. Otur anneciğim. Otur. Otur öyle yap. Tamam. Biraz daha koyabilirim ben. Şöyle karıştır. Oo, çok oldu. Karıştır. İşte arkadaşlar deneyimiz böyleydi. Çok güzel değil mi anneciğim? bunda. Hayır koymuyoruz onu daha koymuyoruz. Çok köpürür. Yapabilirsin. Oturur musun? İşte böyle bu deneyi yaparken. Yapabilirsin bu. Anneciğim tamam. Al. Biraz daha koyma. Ona değil buna koy. Karıştır. Karıştırman lazım. Evet. Bakın köpürdü gene. Yine köpürdü. Çok harika oldu. Kaşık baba. Kaşık kayboldu işte bakın. Şöyle görüyor musunuz? Asitli şeyler böyle doğal ayraçlar var arkadaşlar. Onlar yani lahana mesela doğal bir ayraç. Onunla karıştığında asitli şeyler pembeye dönük renkler oluşuyor. Eğer ki asitsiz yani baz olan şeyler varsa baz olanlar da mavi veya yeşil gibi renklere dönüşüyor. Yani kırmızıya dönük renkler bize o ürünün asit olduğunu gösteriyor. Mavi, yeşil gibi renklerde baz olduğunu gösteriyor. Diğerine de koy bari. Diğeri de köpürsün. Oturmuyorsun ama neden? Ben böyle çok zorlanıyorum seni çekerken. Bu deneyi yaparken de böyle altına bizim gibi tepsi gibi bir şey koyarsanız masalar pislenmemiş olur. Karıştır onu da hadi o da köpürsün bari bir daha. Ay işte köpürdü bak. İşte böyle köpürdü. Harika oldu bence. Ben çok bayıldım bu deneye. İbrahim sen bu deneyi sevdin mi? Çok güzel bir deneydi. Siz de sevdiyseniz videomuzu beğenin arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle farklı deneyler yapacağız biz. Onlardan da haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olun. Artık sıkılmadım. Çok mu eğlen? Ay çok koyma ya. Ay hepsini döktü bu çocuk. Taşıyacak her yer. Evimiz köpük olacak ya. Ay bakın gene oldu işte. Büyük oldu bu. Bu büyük olmadı. Evet Bu o da. büyük oldu. Çünkü bütün karbonatı onun içine döktüm. Bu da olsun bu da. Bu da köpürür mü acaba karıştırsam? İşte oldu. Bunu da karıştıralım. İkisi de köpük olsun. Aynı anda olsunlar. İşte oldu. Ay o köpürmedi ki. O artık köpürmüyor. Çünkü çok köpürttük. Bunda kaldı mı bakalım. Hayır hiç kalmamış. Şu. Karıştır bakalım. Evet. Otur seyret şimdi. Otur seyret. Birazcık daha karıştırmak lazım. Hayır ben. Karıştır. Otur seyret oğlum. Otur bak çok aşağıdan çok güzel renkler çıkıyor. Gördünüz mü? Bakın bu böyle dondu kaldı. Hadi. Ben bu deneyi çok beğendim. Biz bir de bunun farklı bir versiyonunu çekeceğiz İbrahim'le. Ama bugün değil. Onu da çok yakın zamanda, çok yakın bir zamanda yükleyeceğiz. Bizimle birlikte böyle farklı deneyler yapmak istiyorsanız bizi takip edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bye bye.